Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Julai 2024, mongolbaror hóbor. Borma Bangladec bodhar Arkan State Mongdo Townshipor mein códorir zaga óilde Keyonchong Sipwari zun hoóde híyan Arkan Army ei Julai macór 15 tarík goto hailla cómbar din házinna kobza gorí félaiye buli hoiyóre ata hañsór kessú maincé riport diyé dé asé. Ei Sipwari zun híyanor mazé 200 foijjonto accíl dé militari ókkolóre Arkan Army ei mariyóre kobza gorí félaiye dé híyan, házinna kobza gorí félaiye dé híyanolla militari kaunsilor héçagottún háwai hámla ókkol beca beci goijjé dé asé. Keyonchong Sipwari zun híyanor mazé kobza gorí félaiye dé híyanolla Y12 plen loiyóre bum ókkol raitor foila hissát, yáni házinnar thaimor mazé Arna KK 5-or héçagottún beca beci hátiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr bum ókkol maijjíl dé hóbor fai. Zendilla ei Keyonchong Sipwari zunore kobza goijjé, héndilla fura Mongdori yó hom thaimor bútore kobza goríbolla toiyari loiyé dé. Beci hom thaimor bútore ei kule Mongdori yó kobza goríbolla planin ókkol lodde asé. Arkan State Mongdor uttor partor mazé guzori giyé dé 2 háftar bútore beca beci lorai ókkol ónor zoriya 15 dinor bútore sát zon foijjonto maincór mout óiyore 21 zon foijjonto manúic zohóm háiye hoiyóre hóbor fai. Mongdor uttor partor mazé asé dé 200 foijjonto gór ókkol Ombola Mog fara, aró hé fara hínor bazé asé dé Hindu fara ókkol, aró oinno oinno Musolman fara ókkol foijjonto militari kaunsile hátiyar ókkol mari mari aró furai diyé dé beca beci asé dé héndilla sók dahá maincé faida. Julai macór 11 taríkka ekbar, Julai macór 14 taríkka ekbar góliyóre oin dórai donor zoriya Ombola farar mazé Ungri Keng ekkán bebaki asé buli hoiyóre kessú dhákor manúic ókkole hoiyé dé asé. Guzori giyé goi dé Mei macór 8 taríkka lóti AA-r hókum loiyóre dagil goi dé Butidongor kessú faijja manúic ókkol Mongna fara, Kichemba, Baguna, Laweda, Prince, Cherwa, héndilla héndilla aró aró fara ókkol ziínottún Rohingya ókkol loráitti dail goi dé asé, fara híndinor manúic ókkolore nizor zagat woton wapesi óibolla aijjó foijjonto AA-ye ejazot no de. Hé fara híndinor azo aró manúic ókkol ziín Rohingya ókkol asé, ítara nizor farar mazé ar nizor góror mazé zai no faredde yíanolla beca beci hána fina loi ar racon ókkol loi fa muckil óiye, duk fadde héndilla beca beci manúic ókkol. Hálotor mazé beca beci Butidongor manúic ókkol ocántit ar perecanir hálot. Kessú fara ókkol Kumikali, Michong Kause, Ngichitau, Alechong, Alechong Tongra hoiyóre aró aró fara ókkol ziínor hálot cúndor mikká, thánda mikká óile hé fara híndinor manúic ókkole hána fina loi ar muckilor mazé asé dé híyan farar kessú manúic ókkole hóbor zanai diyé. People Defence Force-or hotá mutafek, hóbor mutafek, guzori giyé dé cómbar din 15 tarík Julai macór militari kaunsilor héçagottún 10 zon foijjonto militari goto hailla mair háiye, aró bout kessú zohóm háiye dé yían hóbor fai. Arkan State-ottún loráir zoriya Bangladecor uzu no loiyóre ar but ókkol loiyóre dár goi dé Bormar militari kaunsilor fous ókkol 66 zonore Bangladecor soror héçagottún BGB fous ókkole decór bútore góilto no dedde yíanor zoriya noddoijjar mazé hítara no loi ar but ókkol loiyóre bácat asé dé híyan Bangladec hóboror midiyar mazé leikké. Julai macór 11 taríkka yó Bangladecor uzu Bormar héça tinnán foijjonto zagar mazé bodhar kros gorí aró militari kaunsil ókkol dái accíl dé Bangladecor héçakor mazé militari kaunsil ókkol 100-or uore Bangladecor sorkar hefazot gorí raikké dé asé. Étolla zeto zeto manúic ókkol Bangladecor héçagottún Bormar militari fous ókkol beci zargói dé yíanolla ar uiththó no dibó buli hoiyóre Bangladecor hóboror midiya ókkolor mazé leikké. Arkan State-or bútore KBZ Pay, Web Money adde aró aró oinno oinno thiañ transfer goré dé ar thiañ foicá niyala dé, iínor dam 20% foijjonto bari giyói dé yíanolla maincóttun thiañ foicá niyala muckil ói giyói dé yían hóbor fai. Arkan State-or bútore beca beci manúic ókkole thiañ foicá loi duk far ar bidecóttun thiañ foicá modot goríle yó thiañ híndin niyalaibólla lake 20,000 foijjonto thiañ di féla foré dé yíanolla manúic ókkolottún thiañ foicá niyalonor mazé beca beci muckil ór ar háite loite beci beci duk far. Aró fúañti fúañti Web Money, Pay, endilla endilla software ókkol iínor mazé beca beci thiañ ókkol diya foré dé yíanolla ítarattún hána fina ar sola fira muckil óiye dé yían hóbor fai giyé. Er hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.